Ni wedi bod yn brysur yn ymarfer a ni wedi recordio y gân Together ar gyfer y Sign to Sing, dathliadau nhw. Dath Kirsty Davies ata i a wedodd hi bydde fe'n rili neis eleni petai ni yn enwedig gan bod disgyblion 'da ni sy â diffyg lliw, bydde fe'n neis bod ni'n rhan o fe eleni. Ma' busnesau, corau, clybiau scouts, Rainbows ac yn y blaen, ysgolion i gyd yn dod ynghyd. 'Dyn ni'n casglu punt wrth bob blentyn i fynd tuag at yr elusen Saenhelth ac bydd pawb yn ymgynnull yn y neuadd ac yn rwyddo'r gân gyda'n gilydd. Ni wedi bod yn canu Put Your Hands Up Heddi. Can am pobl sydd ffili clywed. Mae lot o pobl fi'n gwybod ddim gallu clywed, so fi'n trial i dysgu i helpu siarad i nhw. Mae pawb 'di cydweithio mor agos a mae jyst yn gyfle gwych i ddangos doniau nid yn unig y disgyblion a cefnogi y disgyblion sydd yn yr ysgol, ond hefyd mae clwb arwyddo 'da ni, so ni'n cefnogi'r staff sydd wedi bod yn mynychu ac yn cynnal hwnna hefyd. Wel, yn clwb, ni'n neud lot o pethau hwyl, fel ni'n chwarae gemau rwyddo fel, a ni'n dysgu lot o pethau newydd. Rydw i wedi bod yn dysgu anifeiliaid a lliwiau a pob math o beth. Fi'n dod i ysgol gyda nwyfiawdyddi caeogaeth a mae caio yn fyfel. Pryd oedd yn tyfu rhaid a cael ei ringyd. Maen nhw gallu gwneud arwyddo i bydd pawb yn gwybod beth maen nhw moyn. I ddechrau dim ond un plentyn yn yr ysgol gyfan oedd yn gallu arwyddo. A nawr mae pawb yn yr ysgol yn gallu arwyddo yn wedig y staff. Ond fi'n browd iawn o'r ysgol. Fi'n falch i fod yn rhan o fe.